Bon, bon dia tudu povu kabuverdianu. N ta dizeja nhos tudu di bon. E un kuza ki N sta li pa N, en primeru lugar N ta agradese Kikid Bazofaria ki pa inisiativa ki tevi i tanbe Otilinda grandi mudjer pa nhos inisiativa i kes tudus algen i artistas tudu kes tudus algen ki sa ta faze kuza pa pa Santa Kikidi N ta fla un kuza más un bes N ta da-u parabéns pa kel ki bu faze pa kel ki bu sa ta faze i grandi inisiativa di bu parti foi através di bo bo ki é raís di tudu kel kuza li sin kel grandi solidariedadi li sin N ta konvida tudu algen pa bai i odja Santa pa apoia Santa i ora ki parse otu Santa nhos apoia. N ta spera kes artistas umildi ki bai, ma senpri ora ki parse ki nhos ten oportunidadi di apoia pa nhos apoia. I nhos apoia Santa dia 1 i nhos faze-l sabi, nhos faze di tudu manera, pamodi oji é el ki sa ta prisiza, manhan pode ser nos. I nada midjor di ki da algen mô. Nu sta li di pasajen. Nu ka sta li pa nu ben briga ku kunpanheru. N ta pidi tudu algen pa ten más pas na Facebook, más pas na vida, pa nu para ku entra na vida di kada un. Sima kuza di Santa li asin ki sa un aligria. Sa mudjer sta da ku tornu di tudu manera. Parabens pa nhos ki ta da ku tornu, nhos ta da ton ben ki mi N kria daba ku tornu, ma dja da-m vergonha dja N ka ta da pamodi si non i tantu algen ta da ku tornu ben di tudu manera. Parabéns pa nhos tudo, dja nhos mostra ma nhos bali, kaverdianus muito obrigado, N ta fla nhos obrigado nhos sai pamodi kuze, pamodi ka pamodi nada, é milhares di kaverdianu, milhares bo ki sa ta odja vídeo, kes algen ki kritikan, ki dipos ben buskan, ben pidin ajuda pa ses família, pa nhos odja ma algen ka ta julgadu. Sima txeu algen julga Santa, mas Kiki di odja ma kel mudjer la sa ta prisiza di ajuda. E staba ta prisizaba di ajuda, e panha dipreson, e ka sabia modi ki e ta txigaba na algen, mas e ben ku koba kel-li, kel-la, mas tudu kel-la éra so kuza ki e tinha na kabésa. E prubléma ki e tinha na kabésa, e duénsa, e tudu manera e ka sabia. Mas Kiki di ka leba kel kuza di un manera agresivamenti, e panha kuza ku umildadi, e panha pa e djuda-l. I txeus algen faze mésmu kuza, sa ta djuda-l, sta rei di bon. N ta fla nhos parabéns, nhos sai pamodi kuzê? Pamodi sentru di ajuda e ta pertense-m. Pamodi é milharis di kabuverdianu, nho nhos sabe ma kabuverdianu ta meste, seja nhos sta fóra, seja nhos sta déntu, nunka nhos teve inisiativa di djuda kabuverdianu. Nunka nhos teve inisiativa di ben alarga kuza déntu Facebook pa djuda tudu algen. I mi gaúcho do bem N teve koraji di infrenta Neves, infrenta tudu gentis di partidu, infrenta tudu kuza pa N ben pa mi mostra nhos ma solidariedadi ma nu ten ki ta faze, nu ten ki ta djuda algen. N kre fla nhos kal di nhos ki ten koraji ki mi N ten, ki dipos nhos ta kritika. N kre fla nhos di milhons di kabuverdianu, ah, Kantu mi N ka sabe kantu ki sta i kal di nhos ki tevi inisiativa, seja sta na stranjeru, seja sta dentu di Kabu Verdi, seja nha avó ki ya more, seja bizavó, seja di nhos ki ya more, seja kes ki antigamenti, seja di gosi, Nunka ninhun di nhos tevi inisiativa ki mi N tevi, pamodi ami senpri N fla ma mi solidariedadi ma N ten ki ta faze, pamodi ami N gosta di odja algen ben. Nton ker dizer na milharis di tudu algen ami N konsigi infrenta, mi ki labanta ku tudu solidariedadi dentu di Facebook. Pur isu N ta iziji mas ruspeitu pamodi mi N inxina nhos amor, karinhu, e umildadi, umor, pa nhos ten kel parti di umor pa ta ri kunpanheru. N ka mostra nhos inveja, N ka inxina nhos inveja, N ka inxina nhos ódiu, N ka inxina nhos briga dentu Facebook pa nhos ben kuza. Foi la ki nhos kumesa ta kre straga solidariedadi, foi la ki nhos kumesa konpitison. Mi N ka inxina nhos konpitison. Mi N inxina nhos mutu dretu. Si nhos prende eradu, nhos prende otu kuza, kel parti la ka ta faze parti di solidariedadi. Sima N sa ta odja, ten sertus algen, nhos ta diskulpa-m, mas N ta fla nhos klaru, nhos diskulpa-m, mas txeu sa ta panha kuza di santa. Sa ta pasa frenti di kenha kre pasa frenti di kenha ki kumesa ku el, di kenha ki sa ta faze-l pa ku amor, kenha ki sa ta faze-l mésmu ku orgulhu ki dja kustuma fazeba. Pur izénplu, Otilinda é un algen spetakular, é un algen ki sabe faze. Kikidi é un algen ki sabe faze. Ten i N ta agradese Nelu tanbê, N ta agradese i i Natalina, i si N ka poi otu nomi, i Maline tanbe N odja-l na bon inisiativa, i Nelson Invento bu tevi kel bon inisiativa la sin, ma nu ten ki sabe ma kel sentru di kuza mi ki kidi, el ki kumesa, el ki ka leba santa, ma santa é maluka, ma sin komu un algen di ki sa ta prisiza di ajuda, pur isu N ta fla nhos ora ki un algen kumesa ku ses kuza, ka ningen ma tenta pasa frenti pamodi kuze? Pamodi É el ki kumesa, é el ki Deus manda algen pa txiga na el. Nton, pur isu, solidariedadi, mi ki ta inxina nhos pa infrenta gentis di guvérnu, mi ki ta inxina nhos, i tudu kuza ta ben di ladu mi, pamodi mi ki tevi koraji primeru ki mostra solidariedadi na Facebook, ki mostra-l grandi. Através disu, nhos vira ta konpiti, nhos kumesa ta kalunian, nhos kumesa ta da riba mi, pamodi so nha nómi ki sa ta papiadu, kel-li, kel-la, mas ki forma-l foi mi, ki faze-l tudu foi mi. Nhos ka ten koraji ki mi N ten. Ô nhos dimiti ô nhos ka dimiti, e ten ki ser asi. É mi, gaúxu, ki faze tudu. Dipôs nho nhos ben panha. Nhos sabe klaru mi si. Nton mi kel ki N inxina nhos, é si ki nhos ta bai. Nhos ka ta bai di otu manera. Pa prufesor é mi, di solidariedadi, ki inxina nhos, ki panha nhos pa mostra nhos tudu kuza pa nu infrenta país, pa nu. Infrenta realidadi pa nu bai ti txiga na gentis di guvernu pa nu guarda folgu ki folgu nves di i lingua ora ki nu ta papia txeu pa nu bai pa nu bai infrenta-s a es la ki ten rizultadu e ka nos ku nos pa nu da kunpanheru pankada pa nu sa ta da kunpanheru atrazu pa nu sa ta un algen ku nagósiu pa sa ta da-l atrazu un algen bu ka konxe bu sa ta kalunial un algen la na otu país ka sabe nen kel otu di otu país e kenha mas e ta kre sabe si vida E sta dentu del, e sta dentu ta ta ben redis sosiais pa ben mostra ma e li pamodi li e lugar di kalunia, e li e lugar di tudu algen balenti, li e lugar di tudu algen fazi konfuzon. Nu ten ki ta para ku kes kuza li sin gentis, nu ten ki ta paral, nu nu dexa pa la kes kuza li sin ka ta interesa, nu dexa diputadus pa briga ku kunpanheru, nu dexa-s pa es kuza pamodi es sa kre ponu na gera, anos ki e nos, anos Gentis pobri ka ta inveja pobri. Pobri ta djuda pobri. Pobri ta apoia pobri. Deja nos é fraku. Nos é mas fraku na em termu di kuza pamodi puder es ki tene. Mas forti, forti nu ten un parti di forti ki nu ten Deus ki é pa ladu di pobri. Nos nu fazi parti ki Deus ta fika kontenti ku nos, nu odja kenha ki ta brinka ku nos. Nen guvernu nen ningen ka ta brinka ku nos. Nhos para nu. Da fixi kunpanheru. Nu bai pa pa dretu kunpanheru. Gentis, xa-m fla nhos un kuza, txeu algen ta abuza di solidariedadi na Kabu Verdi, pamodi nhos vira ta faze konpitison. É klaru ki es vira ta odja, ta vira ta fazedu di kualker manera. Es ten ki ta ben buska, es ten ki ta ben da mensajen pa es ingana-u, es ten ki ta faze di tudu manera. Sima minina di li ki manda-m fotu di mininu ki tene pe i kuzadu, N fla-l, nton pa e faze vídiu pa e poi na Face pa tudu algen odja, e dizaparese. E ka e ka faze nada. Si mininu realmenti sa ta mesteba, e ta fazeba. Ten más un tanbe ki fla-m ma e sa ta mata kabésa pamodi mi e tene prubléma ku si fidju, mi e tene prubléma ku kuza. N fla ma N ta djuda-l, má pelu ménu pa e faze un publikason pa e poi na Face. E fla-m nau, pamodi mi e ten si família na Fransa ki pode odja-l, dipôs ben ben Kuza ku el, nton família nton pa djuda-l si ka kre pe parse na face i kuza. Mi la nta fika ku dúvida se é verdadi o ka verdadi. Kel ki é verdadi nu ta poi klaramenti na facebook. Pur isu nta pidi favor ka nhos ben pidi-m ajuda sukundidu na face pamodi nka ta nka ta dimiti isu. Nu nu ser mas klaru. Nhos pidi ajuda si nhos meste, nhos poi na face, difikuldadi tudu algen ta ten, oji nhos pode tene, manhan é mi, manhan é kel otu, i prontu. N ta da Santa parabens i pa bu rukuperason, pa N ta kridita na bu rukuperason, N ta kridita na kes tudu algen ki sa ta apoiau, N ta kridita ma nu ta bai lonji, N ta kridita ma un dia ma N ta konxau, N ta kridita ma un dia ma bu ta inxina-m da ku tornu tanbe, pamodi siumis dja da-m di gentis pa li ki sa ta da ku tornu. Nton, gentis i é si, kenha ki ka gosta di odja algen ta faze vídiu solidariedadi é pamodi el é ta pensa so na el. Nton, prontu, li sin ka sta nada di mal, N ta spera ma nu ta da super ben. I kurajozu más un ben ta fla nhos, é mi ki é gaúxu, é mi ki labanta ku tudu kuza, ka ten nen A, ka ten nen B, ka ten nada. Nhos sigi gaúxu du ben, nhos sigi-m pamodi algen, basta odja algen ta faze un kuza dretu, e kre ben toma pe pode faze tudu, má na mi ka ten xansi pamodi povu é djuntu ku mi i mi é djuntu ku povu. Ami N ta móre un dia sima tudu. N ta ama nhos, mi é dodu na nhos, i txeu algen konxe difikuldadi más di ki mi, ben más grandi di ki mi pa Europa, mas nunka nhos tevi inisiativa, nhos konxe tudu difikuldadi di pertu más di ki mi, mas ami dja N konxe más di ki nhos, pamodi kuzê? Pa N prokura papia ku pobris tudu dia na Facebook ta ta kuza, atenta nhos familia, otora N ta larga nha familia pa mi pa mi kuida di nhos i i. Até pressa propi ia dan i fin di anu ka sa ta ben i natal ka sa ta ben faxi propi N ta apruveta mi propi N tene gana festeja N ta apruveta N ta dizeja nhos tudu di bon bon natal bon fin di anu pa nhos i pa nhos fidju i tudu di bon pa nhos Gaúcho do bem é respeito pamodi na milhons di kaverdianu ou milhares mi ki tevi koraji di fazi tudu keli si N fazi keli keli é nha pilar É nha raiz, mi ki fazel, nton si sta kualker kuza eradu di solidariedadi, N ten ki ta fla, sta konpitison txeu, nhos ten ki ta para di konpitison, ki sta en kauza é kes pobri ki sa ta meste, é ka nos pa nu parse na na facebook pa nu dadu like o ka dadu like, like ka ta poi na panela, nu ten ki ta larga kel kuza li sin di like ku ka like, vizualizason, keli kela, nu ten ki ta poi na kabesa ma nomu nu sa ta faze ben pa un algen, Pa dipôs retribuison sô Deus ke pa da-nu. Nton, é sô kel-la ki nu ten ki ta faze i más nada. Ka nu labanta lébi, nu para ku kel kuza li. Sin, nos tudu nu ten kapasidadi di algun kuza na vida. Nos tudu nu ten ki ta bai pa frenti. Kualker algen ten ki ser filís na vida. I obrigadu. I nhos tudu. Txau.